Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, sab tiag tiag na. Raws li nej pom ntawm no kuv tab tom ua twm haiv liaj na. Lom zem tshaj plaws haiv liaj qhov iab na. Hnub no mas sab tas li, tsoom phooj ywg sawv daws nej saib puas lom zem thiab na. Raws nej pom ntawm no, raws nej pom ntawm no lom zem tshaj plaws na. Qhov av mas lom zem tiag tiag na. Tsam no tshaib plab tau na, plab quaj quaj thiab ces ob peb zaj tas ces tsis muaj zog li na. Ua tsis tau hauj lwm kiag li os. Cog tas ob zes pem toj no na, tab tom rov qab los haiv. Zes no yuav rov qab cog na, tsoom phooj ywg sawv daws nej saib na. Tsis muaj twm ces yuav ua twm kiag xwb na, yog tsis ua twm ces tau li na. Nej saib na. Lom zem tiag tiag li, nej cov mus ua zog na tsis tau paub, ces peb pem toj siab ces peb khwv li no na. Nej saib os, nej tseg peb nyob ces peb ua li no. Siv zog na. Tsam no twb yog 10 moo nrab lawm, 10 teev txhais na, 10 teev 30 ntau na. Tsam no ces plab quaj quaj thiab ces tsis muaj zog kiag li. Tsis muaj hlwb ces yus cov hlwb mus ua kua pas dis li no tas ces yuav tsum tau siv zog li no na. Siv zog kam tiag thiaj tau noj na. Yuav luag tshaj plaws thiab lom zem kawg nkaus li ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Leej twg tuaj nrog kuv ua liaj mas lom zem tshaj na, nej saib na. Ib leeg ua xwb los yeej lom zem kawg nkaus li os. Saib os, no yog ib ob txiv tub na, ob txiv tub thiab poj niam xwb na. Poj niam yog tus thaij. Ua tsis tau tas li os. Saib na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej saib ntawm no mas lom zem tshaj plaws ces yog Hmoob ua twm haiv liaj. Nej saib tshuav npaum li no tsis tau haiv thiab na, tshuav ob zeg thiab zeg saum no thiab ces peb zeg. Ces kuj tsis tau haiv kiag li na, ces yus yuav tsis tau ua twm haiv tag nrho. Ces lom zem kawg nkaus li, nej pom, nej twb pom lawm thiab. Nej twb pom kuv ua nyuj twm haiv liaj hauv no lawm thiab, lom zem kawg nkaus li. Ces ib zaug no ces ntsib nej no xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.